Sadarion au masihol. Dang huingot nung nga ari pabigahon, dung hutinggalhon hutahatubuan. Ra nung nga maribu ari margatti, dung hudege tano sileban. Dipacur na jonok tukobun habeai, masih holau maridi disi. Ditongani porlak na tubu bonani salaki, masih holau manuruk-nuruk disi. Aut sadarion boy habang songo darapati, pitor songgok doau didakka ni gabiri na dibudi ni jabunani.